De Julien Hübsch huet virun e puer Joer bei eis am Lycée d'Première op der Section Artistique gemaach. Hien ass net nëmme Musiker, mee grad och Kënschtler. E puer vu senge Wierker hänke bei eis an de Gäng. Mir haten d'Chance op sengem Vernissage eis mat him z'ënnerhalen. Mäin Numm ass Julien Hübsch, ech sinn Ex-Student vum LGE. Ech war op der Ë-Sektioun, ech hunn 2014 meng Première hei gemaach. Ech hunn dono ee Joer Fräi Konscht studéiert op der Bauhaus-Uni zu Weimar an elo sinn ech am Gaang rëm ze studéieren zu Mainz, och rëm Fräi Konscht. Menger Meenung no ass Molerei a Konscht eppes wou ee ganz fréi ufänkt. Ech ginn elo soen, ech hu mat 3 Joer mäin éischt Bild gemoolt, einfach déi éischt Kéier wou een iergendeppes an d'Hand gedréckt kritt an iergendeppes krozelt. Mee ech hunn ech hunn do Gléck gehat am Fong, datt ech relativ fréi mat mengen Elteren op Ausstellunge gaang sinn, also dass si mech matgeholl hunn op iergendwelch Vernissagen a Muséeën a sou weider. Vill Wierker sinn eng Reflexioun vu mär selwer u mech selwer, also ech stelle mech selwer vill a Fro domat. A ganz vill Saachen, déi ech erliewen, stellen ech domat a Fro an ech probéieren domat quasi déi Froen, déi sech mär stellen am Alldag, iergendwéi ze léisen. De Julien huet schonns a sengem jonken Alter vill Ausstellunge gemeet, ronn 30, ech mengen déi lescht war eng Soloausstellung am Schlass Gaart. Als Directeur honoraire vun deeër Schoul hei sinn ech natierlech un allem interesséiert, wat an der Schoul lass ass. En plus war ech deen, deen d'Idee hat, hei eng Schoulgalerie ze lancéieren an hei regelméisseg Ausstellungen ze weisen. Mat de Schüler, well ech der Meenung sinn, d'Konscht soll ee bei déi Jonk bréngen, amplaz dass en déi Jonk soll a Muséeë bréngen, wou se zum groussen Deel net higinn. Ech komme ganz gär hei an déi Schoul, ëmmer nach, an ech freeë mech ëmmer, wann ech heihi komm sinn an eppes Flottes hei lass ass. Hutt Dir e Bild gesi wou Iech besonnesch gefall huet? Jo, den Gabor Szabo Bild huet mer wierklech gutt gefall, well ech déi Musek och nach kennen. Dat ass en ale Kënschtler an dat ass wierklech cool dat erëm ze gesinn. Ganz besonnesch gefält bei him, dat ass, datt den Julien ëmmer sicht, dat ass een, dee sech Froe stellt, dat ass een, dee wëll weiderkommen, dee sech net ëmmer widderhëlt, op kee Fall widderhëlt. An wann ee sicht, jo, da fënnt een och, an en ännert ganz vill a sengem Sichen. An dat fënnt een a senge Biller eben erëm, déi Sich, déi Evolutioun, dat neit Ausprobéieren, dat ass omnipresent an dat hunn ech immens gär. Also vue que dass ech mech scho ganz fréi mat Konscht an engem seriöen, méi oder manner seriöen Mooss beschäftegt hunn, ass fir mech am Fong Konscht mäi Liewen. Also ech gesi keen anere Wee, deen ech aschloe kéint.